Nyob zoo sawv daws, rov qab los ntsib nej dua ib zaug ntxiv thiab na yom. Khi video tas los ntawd kuv tau qhia nej txog hais tias kev load Windows yog yuav tsum tau li cas rau li cas. Yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab los qhia nej hais tias thaum peb load Windows tag lawm, peb yuav rov qab los mus load driver no peb yuav load li cas na yom. Thiab driver ces yog tias yus muaj daim pheej CD driver ntawd ces yus load phaj daim pheej CD los tau na, tab sis kuv yeej muab coj los cia rau hauv computer no zoo zoo tib si hauv no lawm na, ces kuv cia li tiv taab kiag rau nej saib hais tias peb yuav tiv taab li cas thiab kev mus ntawm nws ho zoo li cas na yom. Lub nab tas com no ces nws tseem zoo li qub qhov uas peb load Windows tag ntawd xwb na. Ces tam sim no nws kuj ho tsis tau tawm lub computer los rau qhov ntawm no na yom. Yog li ntawd ces peb mus rub lub computer los rau qhov ntawm no ces peb mus li no na. Nej mus rau ntawm qhov start ntawm no na. Qhov start no ces nej click ib teg ces nws tawm los no ces nej mus click rau ntawm qhov sau hais tias computer no yom. Ces nej click khuam, nej click khuam rau ces nws tawm los li no na yom. Ces nej mus lwaj ntawm qhov hais tias show on desktop no na yom, ces nej taus ib teg no ces laib na. Tam sim no peb pom tias lub computer nws tawm los ntawm no na yom. Nws tawm los no lawm. Ces tam sim no peb nkag mus hauv ces peb rov qab mus nrhiav hauv qhov chaw uas yus muab cia, yog yus muab cia rau qhov twg ces yus mus nrhiav qhov ntawd na yom. Tab sis kuv cov program thiab Windows thiab ub no kuv muab cia hauv xoo di no na. Ces peb mus saib hauv xoo di na yom. Kuv muab cia kuv sau tias program no yom. Qhov no na, peb nkag mus hauv na. Peb nkag los hauv no ces tam sim no kuv yuav load driver rau nej saib qhov no na, driver phab 14 na yom. Ces nkag mus hauv, tam sim no ces peb mus kiag ntawm no xwb na. Peb nkag los hauv no lawm ces peb mus ntawm qhov no, driver pack solution no, click ib teg ces yes no. Tos tib pliag na, tam sim no nws tab tom ua hauj lwm. Qhov no tsis ua cas na qhov no na. Ok kiag xwb na. Qhov no lawv tias kom yus siv online no tab sis mas peb tsis siv online na, peb siv qhov nws muaj hauv na, koj muab lub ntawd tua ces nws yeej scan lawm os. Yus xaj ces nws tawm los li ntawd tiam sis mas yog yus siv, yus yuav mus download hauv internet no ces yus kuj pais qhov puas tas ntawd ces peb kuj txhob tua, peb kuj mus hauv mus tab sis qhov no ces peb tsuas siv cov driver nyob rau hauv lub program no xwb na yom. Ces tam sim no ces qhov nws scan tau tawm los no driver ntawm no nws scan tau yog tag nrho 21 tug na, qhov no na, 21 tug ces saum toj no yog xya, hauv no yog 14 tus na yom. Ces nws scan tau los li no lawm no ces peb install kiag xwb na. Qhov saum toj no ces yog xya tus no ces yog cov driver uas tsis tau muaj nyob ib qho rau hauv lub computer li na yom, ho 14 tus hauv no ces lawv cov no ces ib yam li nws yeej muaj nyob rau hauv no lawm tab sis peb yuav tsum tau muab nws update tshiab nws thiaj li siv tau yom. Ces peb mus qhov no, peb mus qhov ntsuab ntsuab lawv sau tias install and update no ces peb mus qhov no na. Peb mus qhov ntawm no. Mus qhov ntawm no. Ok, ces peb start installation no. Tam sim no ces peb tos nws ua hauj lwm lawm xwb no tam sim no na. Pib dhia lawm na. Pib dhia kiag lub thib ib lawm na. 1/21 ntawd txhais tau tias lub thib ib ntawm 21 tug driver na. Nej maj mam saib os, tam sim no tab tom khiav lub thib ob lawm na. Tom qab thaum peb loo driver tag lawm ces peb mam mus saib lub nab taaj com hais tias nws sib txawv deb npaum li cas thaum uas peb loo Windows tag na yom. Txhob qhab na, qhov video no nws muaj khuam mais thiab nws tseem ceeb heev xam lab peb cov siv computer na. Windows can. Qhov no peb mus qhov qab no na. Tsis muaj npa ham li na tej no na. Qhov ntawd ces ib yam li puas tas kuv hais rau nej ntawd na yom. Muaj 14 tug driver nws yeej nyob hauv lawm na, ces thaum yus tiv taab tas xya tus ntawd ces tus thib yim ces nws tawm los, ces lawv thiaj li sau rau yus saib li ntawd seb yus puas toob kas update tshiab na yom. Ces yog hais tias peb loo Windows tshiab lawm no ces peb yuav tsum update tshiab kom tag nrho na. Lawv twam kab ntawv liab liab no hais tias nyob rau hauv lub driver no muaj qee tus nws tsis muaj nyob rau hauv, yuav tsum tau mus search hauv internet no na yom. Yuav laib lawm ntag na, 68 percent lawm. Siab ntev ntev na, siab ntev ntev saib na. Tom qab thaum peb loo driver tas lawm ces kuv mam li mus qhia nej loo program thiab hais tias yuav nqis program coj los siv ntawd yuav tsum nqis li cas rau li cas na yom. Muaj coob leej coob tus nej yeej paub lawm thiab tiam sis mas tej zaum tshuav ib txhia ho tsis tau paub thiab. Yog leej twg paub lawm no los kuj tsis ua li cas, leej twg tsis tau paub no los caw los kawm na. Kev kawm no tsis muaj hnub kawg li na, hnub twg yog hais tias yus qi muag lawm, yus tsis rua qhov muag lawm ces hnub ntawd txoj kev kawm thiaj li tag xwb na. Yog hais tias yus tseem muaj txoj sia nyob ces kav tsij los kawm thiab kawm kom paub kom siv tau rau yus lub neej yav tom ntej, thiaj li tsis tau mus ham ham lawv thiab na yom. Loo Windows com, loo driver tej no yog hais tias yus tsis txawj yus mus ham lawv loo hauv tej hab tej ces nws kuj tsis yog ib qho pheej yig thiab. Yog hais tias koj mus loo Windows ib zaug hauv lawv tej xum tej hab tej ces yuav tsum poob txog xya yim caum phav mus rau xees ntawd na yom. Yog hais tias yus txawj lawm thiab no ces yus loo, yus nqis yus tom vaj tom tsev xwb. Tej zaum yus nqis yog lub computer ntawd nws ua hauj lwm nrawm no twb tsis nto ib xuab moos tej no yus twb nqis tau tiav lawm thiab. Yog li ntawd peb yuav tsum tau los kawm kom paub thiab. Yog hais tias lub sij hawm yus muaj computer, yus toob kas loo Windows, loo program thiab loo nim no driver tej no ces yus thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab na yom. Kav tsij nkag los saib nkag los kawm kom coob coob na. Yim saib coob npaum cas yim zoo npaum li ntawd xwb. Yog hais tias leej twg nkag los saib thiab nyiam txog kuv cov video thiab no ces thov nej pab nias subscribe rau kuv thiab nias kod like kod share rau kuv thiab na. Tam sim no nej pom, nej yeej pom ntawm no na, nej yeej pom hais tias nyob rau hauv qab hauv no na, nyob rau hauv qab hauv no, qhov ntawm no nws siv tsis tau laib internet na qhov no na, nws xaj wifi tsis tau laib os. Ces tom qab thaum peb mus loo driver tiav tag, peb mam saib thiab hais tias nws ho puas xwb tau li cas rau li cas na yom. Wi-Fi adapter. Tom qab thaum peb loo driver tiav lawm lub com yuav restart ib zaug na. Tab sis mas sawv daws txhob poob siab thiab hais tias yog vim li cas twb tsis tau kov li ua cas nws ho pim nws lawm thiab no na yom. Qhov ntawd nws tsis yog ib qho npa has tseem ceeb, nws yog ib qho pov kab tib ntawm kev hais tias yus loo Windows com, loo driver com tej no xwb na. Ok, tiav tag nrho li na tam sim no na. Ok kiag xwb na. Lub com restart lawm na tam sim no na. Lub com restart lawm na. Tom qab thaum lub com rov qab qhib los peb saib hais tias lub nab taaj ntawm com no nws ho txawv mus deb npaum li cas lawm na yom. Enter na. Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws thiab kuv cov phooj ywg sawv daws na. Tsij nkag los kawm kom coob coob na. Tam sim no nej twb pom hais tias lub com nws tab tom qhib lawm na yom. Tab tom qhib lawm na. Nej saib hais tias seb nws qhib los mus seb lub nab taaj com no nws ho txawv deb thaum peb nyuam qhuav loo li cas na yom. Tam sim no lub lub xom no me me na, me me lawm ne, kab ntawv volume me me lawm na. Nws tsis zoo ib yam li thaum peb nyuam qhuav loo lub Windows tas na yom. Thaum peb loo driver tiav ces nws yuav lub nab taaj nws zoo li no lawm. Ok, laib lawm na. Tam sim no nej pom lawm pom hais tias lub computer no thiab lub pob tawb khib nyiab no yom, puag ta thaum peb tsis tau loo driver mas ob lub no loj loj thiab cov ntawv no loj loj yom, tab sis thaum peb loo tag lawm ces nws lub nab taaj zoo nkauj li no lawm. Lub nab taaj zoo nkauj li no lawm thiab nyob rau lub sij hawm no ces peb xam maj los mus xwb toj wifi tau tib si lawm na tam sim no na. Qhov no lawv hais tias seb yus puas toob kas restart yus lub com no ib zaug ntxiv na yom, tab sis phwm rau qhov tias tsis pub nkim sij hawm thiab yog li ntawd peb mus qhov ntawm no na, restart later no txhais tau tias mam li restart tom qab na yom. Tam sim no nej los mus saib ntawm qhov hauv qab no na. Puas tab qhov ntawm no nws xwb toj wifi tsis tau tab sis lub sij hawm no xwb toj wifi tau lawm na. Connect. Peb saib seb tus wifi no yog tus twg tso na yom. Wifi no Paj U Health, Paj U Health no yom. Peb xwb toj wifi sim no 122.133 cwb kiag. Tsis thwb, laj has tsis thwb lawm. Lawv hais tias peb tus laj has phaj tsis thwb no na. Tej zaum ntshe peb poj tsis thwb lawm na yom, peb poj tsis thwb lawm na. 122. Sim dua na. Tsis thwb lawm. Kav liam ib ntsis peb rov qab mus saib tso peb mam rov qab los xwb toj. Qhov no xwb tsis yog ib qho tseem ceeb na yom. Tam sim no peb loo driver tiav tib si tag nrho li no lawm ces yog hais tias nej xav mus kuaj hais tias Nej loo driver tas lawm, driver pom khov no na yom, ces nej mus ntawm no na. Nej mus ntawm qhov no, qhov start no ces nej mus ntawm qhov search no ces nej sau driver. Ne, tam sim no nws tawm los no yom. Tawm los no, nej sau driver rau qhov ntawm no ces nws tawm los li no. Ces nej mus ntawm qhov driver manager no na. Ces nej taus ces nws tawm los li no, ces nej paub hais tias hauv yus lub com hauv tshuav qhov driver tshuav qhov twg no na yom. Tam sim no nyob rau kuv lub no ces yeej loo tau khov tag nrho lawm na, teeb tes puag saum no los na yom, khov tag nrho li lawm na. Tam sim no ces nej pom lub nab taaj no hais tias cov driver nyob ntawm no khov tag nrho li lawm, battery, Bluetooth, computer, disk driver na yom. Tej no khov tag nrho, keyboard tej no khov tag nrho li na. Ces hais txog kev loo driver ces nws tsuas loo yooj yooj yim li qhov nej pom no xwb na. Yog hais tias leej twg xav toob kas hais tias tsis muaj lub file driver no no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv es kuv mam li xa rau nej los yeej tau ib yam nkaus li na, yeej tsis ua li cas li. Thaum kawg no thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thov kom nej coj kuv qhov clip video no coj mus siv kom tau txiaj ntsig rau nej lub neej yav tom ntej xwb na. Muaj lus ua tsaug ntau ntau.